Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farij 'alal muslimin. Ketua Majelis Ulama Indonesia, khususnya Kecamatan Haruyan, yang ulun hormati para alim ulama, para guru-guru yang juga hadir di tempat majelis yang penuh rahmat ini. Amin. Saya pertama-tama terima kasih atas waktu dan kesempatan bisa hadir di tempat yang mulia ini sebagai untuk menyampaikan pesan dari Bapak Kapolres Hulu Sungai Tengah terkait dengan rencana vaksinasi untuk jemaah di Andang. Izin guru, kami diperintahkan untuk Kapolres untuk melaksanakan kegiatan vaksinasi. Sasarannya adalah para jemaah yang hadir di tempat yang ini. Ini tentunya kesempatan yang luar biasa yang diberikan oleh pimpinan. Harapannya dengan sudah tervaksinasi para jemaah, insya Allah untuk mengurangi kita untuk terkena COVID-19. Saya selaku Kapolsek juga mendukung kegiatan yang mulia ini, yang penuh rahmat ini. Makanya kami datang ke guru. Saya mohon izin komandan, saya sampaikan kepada guru kita, insya Allah beliau itu mendukung sekali. Karena juga beliau ini juga wawasan juga begitu luas. Saya pahami, saya kenal beliau ini udah ketika saya sudah baru jadi polisi 4 tahun kalau nggak salah, sudah kenal dengan beliau ini. Ketika beliau menyampaikan dulu ada Pak Kapolda dulu, Pak Kapolda namanya Halbaru Bisnugroho rupanya. Beliau mungkin ingat kan? Beliau menyampaikan terkait dengan Asmaul Husna. Malah beliau, karena ketika beliau melewati Kabupaten Hulu Sungai Tengah, beliau ada plang atau tiang yang ada tulisan Asmaul Husna, ya kan? Beliau menjelaskan kepada ajudannya, apa kamu tahu nggak tulisan-tulisan yang ada di sepanjang jalan itu? Rupanya ajudannya nggak paham rupanya. Beliau lah menyampaikan lah, oh itu Asmaul Husna, katanya beliau. Beliau panjang lebar menyampaikan terkait dengan Asmaul Husna. Beliau menyampaikan terkait dengan Babin Kamtibmas. Terbalik nih, seharusnya guru tentang agama, Pak Kapolda tentang Babin Kamtibmas, ini terbalik. Tapi ketika ulun mendengarkan guru ceramah, kagumlah, kok bisa seorang guru menyampaikan terkait Babin Kamtibmas. Ya, itu kan ranahnya polisi, tapi beliau memahami. Nah, itu sedikit beliau menyanjung beliau bahwa guru ini adalah ulama muda yang cerdas, kata beliau, saya dengar waktu itu. Nah, itu kesempatan kemarin waktu kita kumpul di kecamatan terkait dengan Satgas Covid, beliau juga menyampaikan ada 3 hal yang saya tangkap waktu itu. Bagaimana cara menyikapi COVID-19? Guru menyampaikan dengan 3 hal, kata beliau. Pertama, aman. Kedua, imun. Ketiga, iman. Kalau nggak salah, betul guru, betul. Dan ini saya sampaikan Bapak Ibu sekalian ketika nanti ada arahan di kecamatan, di desa, di mana ada bahkan kemarin Kapolsek beserta Kapukismas seluruh kecamatan yang ada di Barabai dikumpullah oleh pemerintah daerah. Saya sampaikan terkait dengan apa yang disampaikan oleh beliau. 3, aman, intinya kita memakai masker, menjaga jarak, kan? Imun, katanya kita tidur yang secukupnya, makanan yang bergizi, olahraga yang secukupnya. Ketiga adalah iman, kata beliau. Ketika kita sudah melaksanakan yang 2 tadi, aman dan imun, kita serahkan kepada Allah. Allah yang masih penyakitnya, Allah juga yang menyembuhkannya. Begitu, itulah yang saya tangkap Bapak Ibu sekalian. Beliau luar biasa. Beliau cukup mumpuni lah ketika ilmunya, beliau cukup mumpuni. Jadi pada kesempatan ini saya selaku Kapolsek mengajak Bapak-bapak Ibu sekalian yang belum vaksinasi, yang belum divaksin, untuk kiranya
bersedialah untuk divaksin. Manfaatnya nanti besar Bapak Ibu sekalian. Saya baca di ini, manfaatnya divaksin jauh dari kematian. Kalau karena itu pasti enggak yang divaksin saya mengalami sendiri. Saya sudah divaksin 2 kali. 2 kali guru. Tapi alhamdulillah kena juga Covid, 14 hari isoman, ya kan? Alhamdulillah enggak apa. Tapi alhamdulillah diberikan kesempatan untuk masih hidup ya. Alhamdulillah. Tidak ada yang menjamin divaksin, tapi intinya kita mengurangilah serangan virus yang masuk ke kita. Syukur-syukur enggak kena, alhamdulillah, itu harus disyukuri Bapak Ibu sekalian. Pada kesempatan ini saya sekali lagi mengajak Bapak Ibu sekalian untuk kiranya sudi divaksin, sehingga nanti ketika Bapak Ibu sekalian hadir di majelis ini, ketika sudah divaksin, insya Allah penularannya COVID semakin tipis seperti itu, sehingga kegiatan itu terus berjalan dengan lancar. Harapannya ke depan, saya selaku Kapolsek senang dengan adanya kegiatan ini, Guru, mendukung sekali kegiatan ini. Dan rasa gimana kalau ditutup, rasanya kemarin tuh rasa gak enak, rasa gimana, tapi alhamdulillah kita udah level 3, kegiatan majelis sudah berlangsung walaupun harus mematuhi protokol kesehatan. Harapannya ke depan Bapak imunnya semakin kuat karena divaksin, dan kegiatannya berlanjut sampai terus menerus. Mudah-mudahan kita sama-sama berdoa semoga COVID segera berakhir. Walaupun masih ada, kita sabar, karena ini adalah ada hikmahnya di balik semua ini kalau kita memahaminya seperti itu. Sekali lagi nanti silakan kapan nanti minggu ini, minggu depannya lagi, Guru. Mungkin daftar dulu. Siap. Mungkin silakan nanti daftar dulu biar kita tahu kekuatannya berapa, jumlahnya. Kalau kata Kasat Intel tadi, seandainya 1000 gimana Bang? Gak apa-apa 1000 Mas, kita alokasikan ke sana semuanya. Kita utamakan di kegiatan majelis itu. Kita pending lain, kita utamakan. Ini luar biasa. Di depan Guru saya telepon, takut nanti ketika udah siap semuanya, vaksinnya nggak ada. Ini kan saya malu sama para bapak sekalian, malu kan. Sudah kumpul di sini, vaksinnya nggak ada. Nah, makanya diatur jadwalnya yang pas. Si daftar silakan didaftar Bapak Ibu sekalian. Nanti kita laksanakan di tempat ini atau di lapangan atau di mana. Nanti kami sediakan tempatnya, sediakan tukang vaksinatornya. Bapak Ibu sekalian cuma hadir ke sini seperti itu. Bawa KTP, nanti kan di persyaratannya bawa KTP itu Pak sekalian. Mungkin ini aja yang saya sampaikan. Sekali lagi saya mohon maaf mengganggu atas minta waktunya sebentar untuk menyampaikan hal ini. Atas perhatiannya ulun ucapkan banyak-banyak terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ucapkan terima kasih Pak Kapolsek, kita sudah menyampaikan mengenai vaksin ya. Jadi kalau pian belum kesempatan bervaksin, kan banyak ulun dengar-dengar nang hendak ke vaksin kada sawat karena habis vaksinnya jadi di kantor segala macam. Nah ini kan kesempatan Pak Kapolsek membuka untuk vaksin. Jadi kalau ada kena bisa daftar lawan anak buah kami, atau mungkin ada dari anggota Polsek mungkin juga yang membantu, bisa yang anggotanya Bapak anggota Polsek. Demikian, terima kasih. Tolong bacakan Rahman Fatihah 4 sedikit, mau ulangi tahlil tadi. Tahalat sudah duanya lawan tahlil, jadi kita ulangi. Rahman bacakan. Tahlil sedikit aja lagi. Ulang mau menambahi tadi. Sebenarnya kita tahalatnya sedikit. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين من يا الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اجعل واصل وتقبل جميع ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللناه من قولنا لا إله إلا الله وما سبحناه من قولنا سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم وما صليناه إلى النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم هدية بالغة بركة شاملة وصدقة متقبلة ورحمة نازلة نقدمها ونهديها إلى النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى آل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى روح جميع أخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين خصوصا إلى روح حاجي ترسي بن أدم وإلى روح حاجة مسرah binti Hawa وإلى روح حاجي محمد جيادي بن لوط وإلى روح سيتي أمرياه binti Haji Jahri وإلى روح أسفر أزور بن حاجي ترسي وإلى روح رقية binti Haji Muhammad Jayadi وإلى روح Haji Kusasi bin Haji Muhammad Ali وإلى روح حجة Rumbai binti Ahmed وإلى روح حجة Siti Khadijah binti Haji Kusasi Ali وإلى روح Badrun bin Haji Nurani وإلى روح Salihin bin Bahrun وإلى روح Yaqub bin Ishaq وإلى روح Murdian Nuksah binti Yaqub وإلى روح Sufyan Suri binti Haji Durrahman وإلى روح Haji Dardi bin Umar وإلى روح Haji Yusri Wardani bin Haji Dardi وإلى روح Umar bin Abdullah وإلى روح Situt bin Abdullah وإلى روح Syarani bin Kutuk وإلى روح Haji Imansah bin Syarani وإلى روح Aminah binti Anang Rais وإلى روح Nur Ainah binti Syarani وإلى روح Haji Diris bin Haji Mansur وإلى روح Mansur bin Tuhalus وإلى روح Abdul Qadir bin Haji Diris وإلى روح Haji Mulia binti Haji Tukacil وإلى روح Hamrah binti Haji Diris وإلى روح Sabran bin Haji Iran وإلى روح Masrah bin Haji Abul وإلى روح Muhammad Yunan bin Utuh وإلى روح Nurtinah binti Abdullah وإلى روح Hafsah binti Sabran وإلى روح Haji Suliman bin Usman وإلى روح Akib bin Tukantong وإلى روح Aisyah bin Idris وإلى روح Siti Kalayani binti Tukacil wa ila ruhi Amasyah binti Kunol wa ila ruhi Nur Ifansah bin Arga wa ila ruhi
Hamdal bin Nasir wa ila ruhi Rayyah bin Liman wa ila ruhi Haji Bahri bin Amir Ali wa ila ruhi Hajjah Masyitah binti Ismail wa ila ruhi Hajjah Siti Bulkis binti Haji Bahri wa ila ruhi Haji Rumami bin Masdari wa ila ruhi Rusmi Hani bin Haji binti Haji Rumami wa ila ruhi Madi bin Adnan wa ila ruhi Muhammad Yunus bin Hawa wa ila ruhi Haji Muhammad Hidayat bin Madi wa ila ruhi Sabri bin Anang wa ila ruhi Saladan bin Tarsih wa ila ruhi Sardani bin Saladan wa ila ruhi Iyah binti Dulah wa ila ruhi Jibah binti Usub wa ila ruhi Muhammad Rijali bin Arifin wa ila ruhi Muhammad Rusli bin Dusam wa ila ruhi Suryan Syah bin Tuhalid wa ila ruhi Siti Aisyah bin Badri wa ila ruhi Hadri bin Sarani wa ila ruhi Suhrawardi bin Atad wa ila ruhi Barsiyah binti Gamar wa ila ruhi Siti Pahani binti Asdani wa ila ruhi Haji Ansari Salih bin Asri wa ila ruhi Haji Syamsuddin bin Tuhalus wa ila ruhi Yusriansah bin Badrun wa ila ruhi Abdul Manan bin Masman wa ila ruhi Amnah bin Amin wa ila ruhi Hamad bin Taib wa ila ruhi Salimi bin Hamad wa ila ruhi Pahmi bin Hamad wa ila ruhi Rabiatul Adawiyah binti Itar wa ila ruhi Mahyudin bin Itar wa ila ruhi Faridah bin Muhammad wa ila ruhi Bahtiar bin Amir wa ila ruhi Rusmini binti Japri wa ila ruhi Asmari bin Tatil wa ila ruhi Haji Abdurrahman bin Lamri wa ila ruhi Lamri bin Kajar wa ila ruhi Hajjah Nursifah binti Rais wa ila ruhi Rais bin Haji Nawawi wa ila ruhi Hajjah Ramadaniyah binti Rais wa ila ruhi Muhammad Daim bin Makiyat wa ila ruhi Kajar bin Hawa wa ila ruhi Licin bin Hawa wa ila ruhi Bahrudin bin Haji Muhran wa ila ruhi Husni bin Muqri wa ila ruhi Lamsiyah binti Idar wa ila ruhi Siti Hamnah binti Asri wa ila ruhi Jami'ah binti Arba'in wa ila ruhi Asri bin Abdullah wa ila ruhi Haji Bukri bin Asid wa ila ruhi Abdurrahman bin Syarkawi wa ila ruhi Muhammad Saidi bin Muhammad Dian wa ghairihim min jami' akhwan wal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum wa a'idhhum min 'adzabil qabri wa min 'adzabil nar wa adkhilhumul jannata bighairi hisab. Allahumma ij'al quburahum rawdhatan min riyadil jannah wa la taj'al quburahum hufran min hufarin niran. Rabbana faghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin ya rabbana ya karim ya rabbana ya rahim antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin wa laysa narju siwak fadrik ilahi darak قبل الفناء والهلاك عم الدنيا ودين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين وما لنا ربنا سواك يا حسبنا يا ذا العلا والغنى يا قوي يا متين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين
يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين احينا شاكرين وتوفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا رب ضاق الخلاق من فعل ما لا يطاق فامنن بفك الغلاق لمن بذنب رهين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين واغفر لكل الذنوب واستر لكل العيوب واكشف لكل الكروب واكفي أذى المذيين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين واختم بعسى الختام إذا دنا الانصرام وحان حين الحمام والزاد رشح الجبين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم وعلى بقية الصحابة التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وإلى أرواح التابعين خصوصا إلى أرواح سيدنا حسن البصري وإلى أرواح جميع البغدادي وسلطان الأولياء سيدنا عبد القادر الجيلاني وسيدنا محمد بن عبد الكريم السماني المدني وخليفته الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وخصوصا إلى روح مؤلف هذا الكتاب رحمه الله تعالى الشيخ عبد القادر بن عبد المطلب المنديلي وإلى روح الشيخ عبد الصمد فالمني وإلى روح قطب العلوم أبي حميد محمد بن محمد الغزالي وإمامنا محمد بن إدريس بن عثمان بن عباس الشافعي وخليفتهم رافع والنووي وإلى روح المهاجرين لله سيدنا أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وصولهم وبرعهم وجميع مشايخنا وأساتذتنا ومعلمنا خصوصا لشيخنا حبيب عبد الله بن أبو بكر العطاس الحبشي وإلى شيخنا حبيب علي بن حسين العايدي وجميع مشايخنا وأساتذتنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وخالنا وخالاتنا وعمنا وعماتنا وقرابتنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم إلى الجنة وأن الله تعالى ينفعنا من بركاتهم وخصوصهم وعلومهم وأنوارهم وكراماتهم وأسرارهم وأنوارهم وبركاتهم أن الله تعالى يرزقنا الفتوح والمنى والرسوخ وتوبة النصوح وصلاة شأن ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة وأن الله تعالى يشفي مرضانا ويؤلف بين قلوبنا وينور قلوبنا ويبسط أرزاقنا وييسر أمورنا وأن الله تعالى يغفر ذنوبنا ويصلح ذات بيننا أن الله تعالى يدمر أعداءه وأعداء الدين وأن الله تعالى يغفر ذنوبنا ويتوفنا بحسن خاتمة على هذه النية وعلى ما نوى به سلفنا الصالح وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
adada kulli harfin kutiba aw yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin, amma ba'du. Jamaah majelis taklim, para ulama, para habaib yang sama-sama kita hormati dan kita cintai, juga tamu kita Bapak Kapolsek Haruyan yang sama-sama kita hormati, dan seluruh jamaah majelis taklim Sabilal Muhtadin, rahimakumullah, rahimakumullah, wa hadakumullah, wa as'adakumullah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena hari ini kita kembali dikumpulkan oleh Allah di ruangan majelis taklim yang insyaallah penuh dengan berkah ini, dalam keadaan kita sehat walafiat zahir dan batin, rohani dan jasmani kita. Mudah-mudahan kita senantiasa dipeliharakan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada segala macam bentuk penyakit dan bala bencana. Mudah-mudahan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kemudian daripada itu kita bersyukur pula kepada Allah Subhanahu wa taala karena diri kita masih dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala senang dengan berada di tempat-tempat kebaikan seperti kita sekarang ini. Alhamdulillah. Kemudian kita meneruskan pelajaran kita halaman 135 lah. Iyalah 135 nggih. Qala Syekhul Muallif rahimahullahu taala wa adaman naf'a bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Dan bahwasanya perbedaan itu kalau lagi lah. Dan bahwasanya perbedaan antara zuhud dan fakir, bahwasanya zuhud itu terasing ia daripada dunia karena taat serta kuasa ia atasnya. Nah itu zuhud. Kan orang zuhud nih modal kayak kada tapi kepingin lagi, kada hendak lagi lawan dunia. Kan tingkatannya semalam tuh ada nang hendak di dunia cumanya kawa manahane, ada nang kada hendak sama sekali, ada nang kada tahu urusan dunia lagi. Ayo kada tahu lagi urusan dunia, walaupunnya bergelimang lawan kemewahan. Nah, ada juga nang itu. Nah jadi ringkas kata, orang nang zuhud itu orang nang kada tertarik lagi lawan urusan dunia, kada tertarik lagi lawan kemewahan dunia. Kenapa inya kada tertarik lagi lawan kemewahan dunia? Karena inya memandang kepada akhirat nang lebih lagi indah, nang lebih lagi nikmat, nang lebih lagi nikmat, nang lebih lagi luar biasa di akhirat itu. Memandang ke situ inya, lalu kada papanya dunia ke situ dah. Karena inya mendengar khabar-khabar daripada hadis Nabi, daripada Al-Quran, bahwa akhirat itu kalau kita mau zuhud lawan dunia, kita akan mendapatkan akhirat yang lebih nikmat daripada orang nang gemar lawan dunia. Lalu inya kada ujar orang tuh kada beliur lagi. Itu adalah lawan dunia tuh kada beliur lagi. Biasa ya sudah. Orang mendapat kemegahan dunia kada menjadi kebanggaan bagi inya, kada dihiri inya. Tapi kalau akhirat mah kalau hamo inya gemar untuk akhirat. Nah, jadi salah satu ilmu nang bermanfaat adalah apabila kita lajarakan inya kena bakurang kecintaannya lawan dunia. Itu salah satu karena ipiknya. Salah satu ipik nih. Apabila kita belajar ilmu, nang ilmunya itu membawa manfaat kepada dirinya, ipiknya karena inya kada sabarapa lagi tertarik lawan kemewahan dunia. Bukan inya kada hendak hidup di dunia, kada tertarik lagi lawan kemewahan dunia. Seandainya inya mendapat kemewahan dunia, dapat kesugihan, dapat pangkat, dapat jabatan, inya kada menganggap itu suatu anugerah nang luar biasa dari Allah Subhanahu wa taala. Inya menganggap itu adalah merupakan amanah, bukan suatu nang perlu dibangga-banggakan. Nah itu orang zuhud tadi. Jadi artinya orang zuhud tuh kada mesti juga inya kada hendak di jabatan lagi, kada hendak di duit lagi, kada. Bukan kayak itu, kada. Kan banyak aja khalifah bahari, para pemimpin-pemimpin negara
si Abdul Aziz, si Umar bin Abdul Aziz, Khalifah Umar bin Abdul Aziz, Khalifah Umar bin Khattab, kan pemimpin negara itu orang-orang yang zuhud barataan. Jadi jangan diartikan bahwa itu jangan hendak masih haji hendak dipangkat, masih hendak di jabatan, belum zuhud lagi, jangan diartikan kayak itu. Siapa tahu inya untuk niatnya untuk akhirat, di saat itu inya hendak akhirat, ya kan? Alhamdulillah, nah kayak kita nih hari ini ya Allah, Sidin Pak Kapolsek, Sidin Kapolsek membantu kita untuk nih apa Sidin, jabatan Sidin dimanfaatkan Sidin, gak senang apa? Dimanfaatkan Sidin gasan membantu masyarakat. Ayo, nang kada sampat bapaksin di kantor desa, nang kada sampat bapaksin di mana lagi, di Pukimas jadi di puskesmas, aku nih puskesmas dan tah mana apakah nih tampilungan dan muntong di puskesmas. Allahu Akbar, anta salah dah. Kada sawat bapaksin di puskesmas, kada sawat bapaksin di kantor desa, daftar lawan kita lawan Pak Kapolsek kan Sidin membantu kita kalah. Nah artinya jabatan Sidin digunakan Sidin, nah ya, mudah-mudahan itu jadi berkah bagi Sidin. Kita doakan Kapolsek sehat badan panjang umur. Sidin bapaksin 2 kali sudah, tetap juga kana aja Sidin, tetap juga kana. Ulun di SMS Sidin, nah ada di WA, ulun isolasi guru ajar, nah jalan alhamdulillah pin isolasi melaran kada begawi lu berapa hari itu, nah istirahat dulu Sidin, punya kada isolasi mau hadapi anggota, mau hadapi anak buah, mau hadapi masyarakat, orang melapor macam-macam, punya kada isolasi. Oke, isolasi Sidin santai dahulu, itu hikmah juga Pak Kapolsek, diberi Tuhan hikmah gasan istirahat. Dan alhamdulillah kita hari ini, jadi kita sudah membuktikan kita hari ini membuktikan bahwa polisi itu kada menakutkan masyarakat, malah polisi itu membantu masyarakat. Ulun masih rancak ceramah di kantor polisi. Polisi itu pelayan masyarakat, pangayom masyarakat, ya kalah. Apalagi sebutingnya pelayan masyarakat, pangayom masyarakat kan, itu polisi itu gawiannya. Kalau koyo bahari takutan polisi, bahari kita takutan lawan polisi bahari. Ya bila polisi itu bahasa singot, bahari. Ada wah ini banyak kayak polisi yang kada bahasa singot. Ya orang bahari bila polisi, wah sesingot bahari, bahasa singot polisi. Ini kan dari sana bahasa singot lagi. Karena polisi itu kadang menakutani rakyat, malah membantu rakyat. Bahari, ya nangkayannya bilanya anak dah. Bila anak menangis ditakutani lawan polisi. Jangan menangis, ada polisi. Jadi itu menjadi momok bagi masyarakat, menjadi sugesti lawan masyarakat, takutan orang lawan polisi. Kenapa? Jangan menangis, pada polisi. Jangan. Ya kalau Pak Kapolsek bahari ditakutani lawan polisi. Kenapa? Jangan nangis, tuh ada polisi. Kenapa ditakutan dengan polisi? Polisi itu memberi takutan kah? Polisi itu menakutani kah? Kada. Polisi itu membantu rakyat, mengamankan rakyat. Coba hari ini ada polisi takutan dua maling nak jalan sepeda. Ada polisi hari ini, ada Kapolsek ya. Allah. Ini takutan gak kanakan. Pas kekanakan nangis di warung, menangis di warung, menangis. Polisi ada, mau apa ada kanakannya menangis takutan sirudup. Masuk ke buah tapih nang kawitan, jangan ke atas bah jam mama polisi juga sekali jajan, masih singot juga. Katakutanan masih sirudup, sesirudup ke buah tapih nang kawitan. Rupanya nang kawitan kada berselawar kalau jangan ke atas. Belasain babangat anak menangis. Sarumah lawan polisi. Thank you sarwannya aku ijazahkan lawan diikam. Allah ya karim. Nah, jadi zuhud tadi. Nah, jadi orang nang zuhud itu jangan diartikan selalu miskin, selalu sakit, kada. Zuhud itu nang ianya hatinya kada terpaut lawan dunia. Bisa orang zuhud tuh dasar kada mau banyaman-nyaman sama sekali. Nah,
Bisa inya potongannya pindah kayak nyaman, tapi hatinya kada tertarik lawan nang nyaman itu. Bisa aja. Kan Nabi Sulaiman tuh orang sugih zuhud ya Allah. Tuh. Nang kita ini kan guru sakumpul tuh. Siapa madah kan guru sakumpul kada zuhud. Sidin tuh ahli supi, guru sakumpul tuh orang nang sudah tasawufnya tuh makamnya tinggi kada kebicaraan guru sakumpul tuh. Tanto sidin bersifat zuhud. Orang tasawuf itu kada mau kada bersifat zuhud qanaah itu mesti ada. Jadi guru sakumpul itu karena sidin itu tasawufnya sudah luar biasa tingginya, pasti sidin itu zuhud. Tapi kenapa aja mati sugih? Nah itu hati sidin kada bangga lawan kekayaan ada itu. Itulah, nah itu tuh. Dan bahwasanya perbedaan antara zuhud dan fakir. Nah, apa perbedaannya antara zuhud dan fakir? Bahwasanya zuhud itu terasing ia daripada dunia. Ujar bahasa kitanya, inya kada lagi mencintai lawan dunia. Tujuannya karena taat kepada Allah. Serta kuasa ia atasnya. Jakanya hendak sugih ka wae, jakanya hendak banyaman-nyaman ka wae. Itu orang zuhud tuh, hendak banyaman-nyaman ka wae. Kayak Rasulullah tuh sidin. Hendak sugih nang panyugihnya seduniaan Rasulullah kawa. Nang ada kulon kisahkan sudah. Warawadathul jibalu bi an takuna zahaban fa abah. Ya kah? Betawar gunung Uhud hendak jadi emas, tapi Nabi kada mau. Hah? Maka gunung Uhud itu jadi gunung Uhud, ulun siap jadi emas dan ulun siap dibawa kemana-mana. Ayo jepian kemana tulak, ulun mah iringakan. Hendak ke pasar, hendak di kiwang pian, di rimpang pian, hendak dijual pian tunggal dikitan, ulun siap. Kada nang gunung Uhud itu nang begunaan kayak gunung mah kada. Ulun siap. Hah? Tapi Nabi kada aja Nabi. Hah? Kuasa ngarannya kawa aja hendak sugih kawa, hendak nyaman kawa, tapi inya kada mau. Itu adalah zuhud. Adapun jika terasing engkau daripada dunia pada ketika gemar engkau padanya, maka itu dinamakan fakir atau papa, miskin ya kita. Tiada ia zuhud. Nah itu lain zuhud. Inya dunia kada ada jual lawan inya. Rumah halus misalnya. Mamanya telah berduit, berharta kada banyak. Pokoknya berharta kada banyak, seadanya aja. Nah, cuma inya gemar lawan dunia. Jakainya kawa sugih, hakun sugih inya pada nang miskin tak. Jakainya kawa sugih tuh nya hakun sugih pada nang miskin tak. Itu ngarannya fakir atau papa, lain zuhud tadi. Ada zuhud tuh inya kawa aja, cuma nya kada mau. Ada fakir itu hendak cuma kada kawa. Itu aja kesimpulannya. Itu aja kesimpulannya, hendak cuma kada kawa, itu fakir ngarannya. Nah, makanya beno ada orang fakir nang sombong. Orang fakir nang sombong. Ada zuhudnya kada mau sombong, biar inya sugih kada mau sombong zuhudnya. Biar sugihnya kada mau sombong bila orang zuhud tuh. Banyak baisi harta. Kendaraan nang harat. Rumah gana. Baisi harta banyak, tapi inya zuhud. Kada mau sombong, inya kenapa? Nang dipikirkan, kenapa nang kau sombong akan? Karena bukan itu tujuanku. Nah, orang zuhud tuh lah. Bukan itu tujuanku. Aku tujuanku di dunia ini bukan hendak rumah gana. Tujuanku di dunia ini bukan hendak kendaraan harat. Tujuanku di dunia ini bukan hendak banyak baisi harta. Sekalipun harta datangan lawan inya. Nah, pernah disombongakannya karena bukan tujuannya itu. Nah, ada orang nang miskin nang hendak sugih ini kadang-kadang sombong. Kadang-kadang ada kawan nukar emas, nukar imitasi, nukar golong, padahal na pengaruhnya tuh anu bener sapuhan, seminggu sekali ke pasar, menyapuh berapa tuh ongkosnya, minggu sekali ke pasar, tapi ini baju handap tangan nih, istilah, ulah tangan baju, ukur baju tuh istilah setengah tihang nih, supaya kagiat, supaya kelihatan, padahal canang amas, paham lah, canang amas
amasan benaham. Aku ikam ka andang ari apakah? Ada kerincing. Padahal kada mas kada dapang di majelis ta'lim na sarwana kada. Majelis ta'lim sudah alhamdulillah kita banyak majelis ta'lim sudah. Kada lagi bibinian tahuan sudah mulai nang dilarang-larang Tuhan tuh apa kita? Nang apa kita nang kita agakakan di dunia tuh napa nang kita agakakan amun mate amas nang banyak tuh di bawah lah. Ayam nang kerincingan tuh di bawah lah. Tinggal semuaan motor nang harap di bawah lah. Ada hanya di bawah orang. Gigi palsu ya tuh dicabut orang. Ulun banyak telepon orang bro, ya. Ini ulun mama ulun meninggal, sidin ada gigi palsu. Mengalih guru aja mahing dicabut, sadang aja mahua sudah. Gigi palsu ya tuh anak dicabut orang. Apalagi amun galang diambil orang, utas diambil orang, kalung dipaculi. Allahu Akbar. Mudah mati karena apa lagi? Jangan diagakakan. Awak sudah kada nambah apa lagi, hanya kain nang maliputi top kain 3 lapis top diikat orang sudah subalah menyubalah batis diikat orang ditibang ka batis tibang ka sini diikat orang pucungnya diandak orang aja lagi. Allahu Akbar. Apa lagi kada ada lagi kasugihan tuh, kada ada lagi kabungasan, kada ada lagi, iya kah? Pakapulsik padanya varian minta maaf pakapulsik ini contoh. Ada lagi ampe sudah aib ip kadanya aib pang ip tuh ampe sudah pakai posika almarhum gitu. Kada nih contoh hendak mencontohkan lain kada nambah pangkatnya cakanya ada nang nambah pangkat kada kakak posika mencontohkan kan yang lain nang pangkat ip tuh pakai ip dah pakai posika aja hari ini cakanya lain ada pangkat ke lain mencontohkan. Ikam kada pangkat bang sarawannya. Artinya ampe sudah orang menyambat doktorandes ampe sudah orang menyambat. Ya kalau doktor, profesor, pangkat, sarsan, mayor segala macam ampe sudah. Napa gelar lagi almarhum. Bila sudah almarhum kada lagi yang dibanggakan. Ustadz gini hilang dah. Ustadz tuh hilang sudah. Bapak lagi syukur-syukur amun dijerahi orang banyak ada bisa dah nomor HP gin nah jar cek nah nomor HP guru Murjani ini jar orangnya kada dijual lagi hapus udah iya kalau pindah menelpon malam dihapus orang nah nih nomor HP guru Murjani ini jar orangnya sudah kada ada lagi hapus cek dihapus orang di grup dikeluarkan orang dikeluarkan orang ulun nih nanda 4 grup pak kapolsek ulun ketua moy dan ramel ibu camat ulun amun ulun mati dikeluarkan oleh kapolsek coba aja. Allahu Akbar. Itu nanti bangga-banggakanlah mati. Siapa lagi kawan itu adalah amal kita kawan. Jadi jangan membangga-bangga akan negara lain. Amal kita aja. Jadi lagi hidup di dunia tuh banyak ibadah amal tuh aja. Banyak ibadah amal. Ada kesempatan beramal. Sombong jangan. Kenapa disombongakan? Ilmu banyak. Kenapa disombongakan? Kalau sombong sedikit aja Tuhan menggeser embas. Ini digeser Tuhan kada ingatan lagi ilmu. Habis kada ada ilmu apa lagi. Jangan disombongakan. Tetapi ada bagi fakir itu kelebihan atas kaya. Nah, jadi orang nang fakir itu walaupun inya kada zuhud, orang tuh fakir, walaupun inya kada zuhud, tapi fakir tah. Jakanya kawa sugih ya aku sugih Jakanya aku kawa sugih aku sugih aja cuma kada kawa. Lalu fakir inya. Nah, itu pun ada mempunyai keistimewaan. Jadi orang fakir itu pian banyak keistimewaannya. Sabda Nabi,
ada kelebihan atas nang kaya. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadkhulu fuqara'u ummati al-jannata qabla aghniyaihim bi khamsi mi'ati amin. Itu hadis Nabi ta. Yadkhulu fuqara'u ummati al-jannata qabla aghniyaihim bi khamsi mi'ati amin. Artinya masuk surga sekalian fakir umatku dahulu daripada sekalian yang kaya daripada mereka itu dengan 500 tahun. Nah, ini orang fakir, pak amal, pak ibadat, orang fakir nih. Ini cakap kayak kita, ini orang fakir tapi taat lawan Tuhan. Ini orang kaya taat juga lawan Tuhan, sama pada taat nih. Ini orang fakir taat lawan Tuhan, ini orang kaya taat juga lawan Tuhan. Tadahulu orang fakir ini masuk surga 500 tahun. Lain neng kada taat tuh, jadi kisah-kisahnya sama pada taat. Orang fakir taat lawan Tuhan, orang kaya taat lawan Tuhan. Tadahulu nang fakir masuk surga berapa? 500 tahun terdahulunya. Nang fakir sudah masukkan ke dalam surga, masukannya nya kada banyak berhitung, nya kada banyak berhisap. Nang kaya mah kalau hitung itu hitung ini maasihnya betuhuk berhitung, orang masukkan sudah ke dalam surga, orang habisan dah nang bukan pakir-pakirnya. Nang bukan orang miskin masukkan sudah, nya miskin taat, nya miskin taat masuk ya Tuhan, kan kada banyak hitungan, napang dihitung. Nah ya kalau nggak panci sebuah rinjing sebuah panci sebuah rinjing sebuah, baju nang baju salawar nya kan bertakon berapa aja isi pakaian, jadi baju salawar tapi salawar maksudnya baju selambar tapi selambar apa itu hitung bisa. Ada orang nang sugih nang kaya ini tapi taat lawan Tuhan. Jadi hitungin dulu. Ikam harta ikam nang di situ di mana kulihan? Ulun kulihan hasil berdagang, ulun kulihan hasil berusaha, bujur sudah. Kamana ikam menggunakan? Ulun menggunakan harta itu bilanya sampai zakat ulun zakati, sapalih ulun sedekahakan, sapalih ulun membantu gasan majelis taklim, sapalih gasan membantu orang-orang fakir miskin, sapalih ulun gasan mengongkosi anak buah, sapalih gasan disediakan duit gasan menjamu tamu segala macam nang baik-baik aja, jor beres sudah. Sebuting harta sudah, nya kebanyakan harta tuh ikam anu pang nang lahan ikam di situ pang gasan apa lagi ditanya itu harusnya sunggal butingan, kada ada nang terliwatkan tunggal butingan. Sapi ikam nang banyak di mana kulihan, kamana ikam menjual, kamana ikam menggunakan, walaupun kayaknya hasilnya bujur terus, artinya penggunaannya bujur, dari mana didapatkan bujur, tapi tetap aja dihitung. Makanya ujar dalam hadis dikatakan, amun banyak baharta itu halaluhu hisabun wa haramuhu iqabun. Halal semuaan, hisab kebanyakan, amunnya haram bang siksa neraka. Jadi orang banyak baharta itu tuh anunya risikonya tuh. Jadi jangan aku nanti aku nang kada banyak berhitung, bang cuma ngaran nafsu ya kalau kita walau hendak kayak banyak ya paling kada tadi pang dah lawas kena dihitung. Nah cuma untungnya amunnya bujur kena menggunakan harta bujur, mendapatkan harta di mananya bujur, untungnya inya masuk surga cuma tadude. Nah bahkan mungkin juga karena waktu berhisab itu dinaungi oleh kanaungan, bisa aja karena inya orang kaya duitnya digunakan gasan maongkosi orang mengaji, duitnya digunakan gasan maongkosi orang di sekolah di pondok pesantren, gasan nukarakan kitab, banyak kalau ada orang yang kada bakitab, kan kada bakitab apa? Ada
hendak lah pian baisi kitab hendak ay hendak ulun nukarakan sikong sudah pian pang Allah ada baisi kitab ada pian hendak lah baisi kitab ada hendak ay hendak ulun nukarakan hakon lah hakon ay dua sudah Allah jadi tuh bebujur ngarannya menggunakan duit lah. Cuma ingatakan duit nang digunakan kanang baik itu sumbernya harus dinang baik juga, nang halal juga. Jangan hasil kulihan nang haram digunakan nukarakan kitab. Itu ngarannya ujar urang napa najis kada mau hilang dibasuh lawan banyu kameh. Artinya napa? Inya hendak membujurakan gawiannya. Datang duitnya dinang haram tapi digunakannya kanang halal tidak akan bersih, kada mau bersih. Sama kayak orang membasuh najis lawan banyu kameh katanya mau bersih pang. Kulian korupsi gesan bangun masjid bariannya tah bukan orang bukan korupsi aja tah gesan bangun masjid hilanglah dosanya tuh ada menambahani bener ya menambahani bener ya. Nah, jadi ulun baca lain ulun mambil upah pian tahulah nak nukarakan pian kitab ni mambil upah tahulah naik nyiur berapa harga kitab 40.000 mau 40.000 pian 2 pun naik nyiur malah jasidin kayaknya pulang isuk naik nyiur pulang banyak yang kayak itu orang na miskin dah nyembahan ada orang yang miskin itu pemurah, orang yang kaya pemalar ada juga. Orang yang kaya tuh makanya ada hadis Nabi qiwamud dunya bi arba'ati asya'a. Ada hadis Nabi tuh dunia itu akan tegak apabila ada 4 macam. Kampung kah? Kecamatan kah? Kabupaten kah, provinsi kah, akan rakyatnya akan sejahtera, akan tegak apabila nang 4 ini bekerja dengan aktif. Qiwamud dunya bi arba'ati asya. Dunia itu akan tegak dengan 4 macam. Yang pertama bi adlil umara, dengan adilnya para pemimpin. Pemimpin itu adil, bujur-bujur mensejahterakan rakyat. Jangan hendak memiskinkan rakyat, yang penting seorang nyaman, seorang sugih, seorang berduit, rakyat iinde apakah? Jangan. Yang penting rakyat kayak apa nih rakyatku nih supaya inya nyaman, rakyatku nih supaya inya sejahtera. Tuh ngarannya adilnya para umara. Umara itu adil. Kayak apa ngaran adil? Ngaran adil tadi, iya tadi memihak kepada rakyat jatuh. Sayyidina Umar tuh pian jadi khalifah, masya Allah. Sin saben malam Sayyidina Umar tuh patroli saben malam Sayyidina Umar patroli. Polisi tahu benar arti patroli nangarakan. Adakah orang nang miskin nang mangalloh? Sayyidina Umar tuh waktu jadi khalifah Umar bin Khattab tuh. Jadi sidinnya ada mendengar anak menangis anak. Lalu mamanya tuh anaknya tuh kelaparan menangis, kelaparan. Lalu nang kawitannya supaya anaknya ini ampih menangis kelaparan. Tanggarai panci kan gandum makan orang Arab tuh kala gandum kada bisi gandum orang miskin tanggarai panci. Nah paling dibuat dalam panci itu batu galalak ya kayak ini kita buat bamban tuh bagus baunya pian bau pais coba jarang bamban galalak bamban. Nah, baunya nang ke atas tuh mahapu-hapu bau pais bamban. Itu batu kisahnya dijarang oleh nang kawitan tadi batu. Hanggeuna anak ni pulang lawas kelaparan menangis mah wayah apa juga masak kadang ulun nakai belum masak.
belum masak aja betul. Cuma kami saya Umar ini mana telinga Umar nih kadang-kadang mana ini telinga Umar ini katawing orang mendengarkan ini seorang khalifah Jakawah ini presiden harap lagi pada presiden lalu dikatok oleh Umar dikatok ya Umar Assalamualaikum Waalaikumsalam dibuka lawang napa pian anak pian tuh mati menangis napa kelaparan ini napa kelaparan kami miskin nyina apa garang pian sampai miskin laki pian mana abahnya anak tuh laki pian mana lakiku mati aku balu nyata kalau orang mati laki balu tuha orangnya kada anom kada tuha lakiku mati di medan perang lakiku ini umpat Umar bin Khattab berperang lakiku ini umpat Umar bin Khattab. Umar bin Khattab ini seorang khalifah nang bisa hanya mahulwakan perang saja, nang bisa membawai mengajak perang saja. Imbah lakiku tiwas di medan perang, mati di medan perang. Umar bin Khattab kada tahu-tahu lagi. Padahal orangnya Umar. Nah, sarika Umar kada. Sarika Umar kada. Uja Umar, alhamdulillah. Hari ini malam ini aku mendapat lahan amal. Aku kada tahu pang pada lakinya mati gara-gara perang. Uji Umar di hati nih sudah. Oh Sayyidina Umar kah nang ma muluakan laki pian perang mati di perang. Iya Umar bin Khattab nih imbahinya mati kada lagi aku sumbangan aturannya barang dapat PKH kenapakah jadi jauh Umar ya kalau bulik Umar bulik diambil oleh Umar sakarung gandum disahan oleh Sayyidina Umar ajudan Umar ajudannya kamana pian khalifah manyahan gandum aku jauh Umar tuh hendak maatari seorang janda tua nang meninggal suaminya nang anaknya menangis kelaparan gara-gara ikut perang aku kada tahu pada inya lakinya ikut perang langsung disahan uja ajudannya ulun aja menyahanakan uja Umar ikam menyahanakan seandainya aku berdosa ikam lalu menyahanakan dosa kok kada kala jadi baik aku seorang namanya disahan oleh Sayyidina Umar. Nah itu contoh umara nang adil satu. Ada lagi bukan umara nang adil lagi supaya tegak yang kedua bi'ilmil ulama dengan ilmunya para ulama. Ulama itu ilmu ulama itu disampaikan lawan masyarakat orang hendak belajar lajari nasihati ya kalau rakyat ini disatuakan jangan dipecah belah rakyat ini nah jangan diprovokasi segala macam dibebaikakan kita nih syukur sudah alhamdulillah kita majelis taklim ada banyak ulama nih kita kan mendinginakan rakyat dan ulama itu jangan juga berdakwah itu jangan juga hendak mudah kayak kekerasan ada tapi ulama kayak apa contohnya Nabi Musa alaihi salam lawan Nabi Harun alaihi salam diperintah oleh Allah subhanahu wa ta'ala mendatangi Fir'aun disuruh oleh Allah subhanahu wa ta'ala ikam datangi Fir'aun tapi berkatalah lawan Fir'aun dengan perkataan yang lemah lembut kada usah bakal karasan Nabi Musa lawan Nabi Harun. Jadi ulama tugasnya menenangkan masyarakat iya kah menenangkan masyarakat pian namun di Madura tah ulama tuh pian harat pada bupati ya kalau Pak Kapolsek lah artinya apa sangat disegani sangat ditakuti ulama pian tahulah di Madura tuh takutnya aja Pak Kapolsek nih di Madura tuh hayam tuan guru tuh naik ke rumah kan dua nih mahaga
hayam tuan guru naik ke rumah penduduk nih kadua nih mahaga kadua nih hayam siapa tuh? Oh hayam kiai takannya sana naiknya bahira bapak tuh daripada taatnya lawan kiai itu hayam naik ke rumah seorang pacang bahira inya jatuh kadua nih mahaga. Kenapa? Karena taatnya oh nah ampun hayam nih tuan guru karena menghormat lawan kiai. Tuh kita bahari tak pakai benar kita kita di sini kan bahari lawan guru tuh hormat benar. Wah ini benar bano wah ini nang bano paguruan dikukuyai dikuya kada ada pang tapi nyam di sini kada ada bano ada nama nguyai tuh guru tuh tak nanya aja mano bersepeda motor jalan 80 aja kayak kakanakan muda aja. Bahari pian takunakan jawaban tuh guru di sekolahan aja pernah sarudin ya takunnya guru di sekolahan aja bahari sidin telah maajar di kelas ini maajar di kelas ini bari guru di sekolahan dah maajar di kelas ini lalu di kelas subalah kada ada gurunya hendak ke kelas subalah sidin meninggalkan kelas nang di sini supaya jangan gigir napa kopiah sidin ditinggal di atas meja kopiah aja perwakilan guru guru hendak meninggalkan ke kelas nang subalah supaya jangan gigir murid di sini kopiah sidin dipacul sidin diandak ke atas meja tinggalkan sidin melihat kopiah guru aja kadua digigir bahare pengaruhnya guru bahare wah ini nang gurunya beedenan pandir aja sambil gurunya nena lapa-lapa warna bacaan ya tuh banyak aja mah pandir mah lawas lagi kita bertamu awas pada kita bertamu di Facebook banaham kita bertamu malas ikam kayak apa berapa sudah bisa laki kenapa anak berapa sudah uma pandir mahayatau kira-kira Jepang guru bacaannya pandir ikam nih anakku bawa nih kam anakku nih kemana aku tinggal ngalihai di rumah aku bawa terus jadi punya guru Al-Fatihah tuntung hanyar umpat betana yamin juga takunakan gak tahuin apa-apa itu di lain kalau di sini kada ada teratai kada ada juga teratai alhamdulillah jadi Pak Kapolsek kayak ulun mungkin Pak Kapolsek tahu juga dari Kapolsek Pantai Hambawang kan ada majelis pulang Pak Kapolsek kayak diulahakan tuh ada bayi haki itu mengulahkan di Taratai dekat kantor Polsek Pantai Hambawang. Nah jadi alhamdulillah Kapolsek Pantai Hambawang juga sangat membantu juga. Nah jadi kawan pian tadi situ membantu benar juga kan kayak apalagi polisi di pantai kita dibantu oleh polisi juga padahal majelis taklim kita parak benar lawan kantor polsek di Taratai itu parak benar lawan kantor polsek malah polisi imbah nu mai iwa aneh kalau mai iwa aneh nyot itulah artinya kalau ada terjadi apa-apa langsung polisi kita di sini kan belum tahu banyak kayak bubuhan intel karena ada aja bubuhan nang intel tah nah, banyak aja pian jangan coba-coba hendak macam-macam di sini banyak bubuhan intel umurnya ada kaributan nang apa langsung turun intel maka bepastol itu kan ada batahap ya ini banyak aja nang kada bakatahuannya intel tahu lah nang kada bakatahuan namun kayak sidin ini kan pakaian dinas ketahuan pada polisi ada intel kan nang indah potongan kayak batapeh juga potongan kayak nang biasa aja padahal itu intel jangan coba-coba hendak bikin keributan di majelis taklim langsung intel turun ya kah ya kalau polsek jangan coba-coba pian nah jadi orang nang miskin itu dapat masuk surga lebih dahulu 500 tahun daripada orang nang kaya dan pada satu riwayat dengan 40 tahun aja riwayat lain. Nah jadi kan ada juga di hadis lain orang nang miskin berdahulu masuk surga 40 tahun apa cuma tiba lain hadisnya. Nah
maka ditanggungkan riwayat 500 tahun itu atas mendahului fakir yang gemar pada dunia, dan riwayat yang 40 tahun itu atas mendahului fakir yang luba atas yang dan yang mendahului 40 tahun itu mendahului fakir yang luba atas yang kaya yang luba. Nah, jadi ada mengatakan orang fakir mendahului orang nang kaya itu 500 tahun masuk surganya pada orang nang kaya. Ada juga di hadis lain dikatakan di riwayat lain orang nang fakir itu tadahulu pada orang nang kaya 40 tahun. Kenapa cuma tiba lain hadisnya? Nah, kayak apa kita menyatukan hadis nang balain ini nih? Nah, lalu ditanggungkan, artinya orang nang 500 tahun tadi itu pakirnya pakir nang kada loba lawan orang nang kaya, nang kada tamak, nang kada rakus. Nah, ada nang 40 tahun tadi pakirnya mahandaki lawan nang kaya tadi. Nah, itu kalah. Jadi ini si pakir orangnya taat, cuma si pakir ini hendak juga kayak si kaya tadi. Nah, ini 40 tahun aja terdahulunya pada orang nang kaya. Ada nang pakir nang taat kepada Allah nang bujur-bujur, bisa terdahulu benar nih tuh, terdahulunya 500 tahun. Nah, jadi hadis itu kada bertentangan. Kalau kena belain aja hadisnya, berarti kada sama. Makanya kalau kita membaca hadis itu kita harus tahu takwilnya. Nah, tahu maksud daripada hadis, tafsir hadis itu. Itu atas mendahului fakir yang luba atas yang kaya yang luba, menyebut akan dia oleh Imam Ghazali di dalam Ihya Ulumuddin. Dan bersembah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi berdoa, ujar Nabi, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan. Nah, itu doa Nabi itu. Kita saku mau kedua nih berdua kain itu. Doa Nabi, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan. Artinya, ya Allah, wahai Allah, hidupkan olehmu akan daku miskin dan matikan olehmu akan daku miskin. Hidupkan aku dalam keadaan miskin, matikan aku dalam keadaan miskin. Ayo pian hakun lah berdua nita. Bila hakun ulun jazahakan amalakan tapi nya. Nah, kenapa Rasulullah berdoa kayak itu? Karena kada salayaknya seorang nabi bergelimang dengan kekayaan. Itu kata. Makanya Nabi itu minta hidupkan kepada Allah dalam keadaan miskin. Itu doa Nabi itu. Mungkin nak berdoa kayak itu, ayo juga. Ada bapak, bagus saja. Hidupkan aku ya Allah. Tapi kebanyakan dong, Allahumma ingkana rizki fis sama'i fa anzilhu. Ya Allah, jika rezekiku di atas langit turunakan. Nah, kalian hak miskin berarti. Wa ingkana fil ardi fa akhrijhu, seandainya di bumi keluarkan. Ayalah, wa ingkana ba'idan fa qaribhu, amunnya jauh parakakan. Wa ingkana mu'siran payasirhu, amunnya ngalih dimudahkan. Wa ingkana haraman fatahirhu. Itu doa apa? Doa sembahyang duha. Nah, kemudian parak sudah habis waktunya. Ulun menyampaikan ada beberapa kita kesalahan di dalam mengucap salawat. Nah, amun bersalawat tu bagus, benar, banyaknya salawat nang apa aja, banyaknya salawat nang apakah. Pokoknya kalau kita ada hajat napa banyaknya baca salawat. Cuma ada beberapa hal nang kita bersalawat tu ada kesalahan. Misalnya kita orang masa dalam ceramah, misalnya rancak kita masih kalau Habib hendak berdiri ceramah, ada orang saikong bersuara sallu ala Nabi Muhammad cuma saya ya lah. Nah, kenapa sahutannya? Jangan sallu alaih, salah sahutannya tak? Salah sahutannya kayak tadi. Ini banyak kata sallu ala Nabi Muhammad, sahutannya bedoro berotaan sallu alaih, salah nih tak? Nah, pegadang artinya sallu ala Nabi Muhammad.
Saikong itu kan masih Habib hendak ceramah, hendak berdiri masih. Kalau nambah suara saikong, sallu ala Nabi Muhammad, bersalawatlah kamu kepada Nabi Muhammad. So kalau nong rombongan berjamaah menyahuti, sallu alaih, bersalawatlah kepada Nabi. Juga. Jadi na saikong menyuruh. Cakap betampar lah nih. Saikong menyuruh. Nang bujur sahutannya salawat, nang apa-apa kapian salawatnya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kasahutannya nito, atau Allahumma salli alaih kah bisa juga kayak itu, atau sallallahu alaih, pokoknya sahutannya bahasa salawat. Jangan sallu alaih juga jangan, salah nito, sabuteng dahulu. Nang kedua masih Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallim. Nah, bila salli ala Muhammad, ini membujurakan bacaan kita pulang nih. Bila salli ala Muhammad, hujungnya salim. Nyada nang salam, hujungnya nang salim. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallim. Bila salli, salim hujungnya. Nah, bila sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, jangan wasallim. Alah, ini didengarkan nih. Bujur-bujur, aku kena bisa kada menyambatakan lagi. Tahu kena bilang bisa hai pulang kena 1 bulan 2 bulan mana diulangi pulang. Kalau kelompanan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallim, salim. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Nah, salam tak? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Jangan ada juga yang salah juga. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala wasallam. Ala wasallam. Ala siapa? Alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Nah, inya bila saleh, salim hujungnya. Bila salla, salam hujungnya. Orang bila atap ka fi'il madhi itu orang belajar nahwu, atapnya ka fi'il madhi juga. Bila nya atapnya ka fi'il amar, atapnya ka fi'il amar. Bila nya fi'il amar, atapnya ka fi'il amar juga. Dan itu supaya mutabaqah tuh. Nah. Asyhadu an la ilaha illallah, ini kada salawat syahadat pulang. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Bila inya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bila la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini jangan salah nih. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Salah menurut nahwu tak? Kenapa juga kalau ya itu kejadian mengajar. Ada juga kenapa juga kalau ujian apa nah kenapa sakajak-kajal malakian aja sakajak-kajal nya kan kenapa juga kalau ujian sallallahu apa tadi la ilaha illallah kada buat asyhadu la ilaha illallah Muhammadur ta bila asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah Muhammadar ngatakan telah kayaknya ketahuan orang pada kada belajar la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah salah tak si anu tupang jangan si anu kita aja nya kejadian macam-macam mereka si anu tupang apa sih ya kita yang penting dulu jangan memikirkan si anu memikirkan di orang ada bakal putusan nok bahira selete orang kata bahira. Nah itu aja nah ulang sampaikan dahulu beberapa masalah bacaan-bacaan. Nah selawat hati-hati
sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallim. Atau misalnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Karena fi'il amar samuan. Kira-kira itu aja dahulu ulun cukupakan sampai di sini. Kalau ada khilaf, salah, ulun banyak-banyak minta maaf, minta ridha, minta halal. Ngawan pian barataan nih kadap arinya bulik jangan kabut-kabutan. Jangan bakal ke jalan, baantri aja baik-baik, patuhi patugas-patugas kita di majelis ta'lim ini. Karena pian kadewa matuhi lawan nang disaranakan petugas itu karena pian takang karena macet. Jadi nang ujar petugas tolong patuhi barataan. Nah supaya kita lancar buliknya jangan macet. Nah, jadi ulun banyak-banyak minta maaf, minta ridha, minta halal lawan pian barataan. Kalau seandainya ada salah dan khilaf, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkahi kita barataan, menjadikan anak-anak dan zuriat-zuriat kita yang soleh dan solihah, yang bertakwa kepada Allah dan berbakti kepada kedua orang tua. Dan mudah-mudahan kita barataan dalam keadaan kita diampuni dosa oleh Allah, dosa abah mama kita, dosa guru-guru kita, dosa jiran tetangga kita, dan mudah-mudahan segala hajat-hajat keperluan kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan pada ketika nanti akhir hayat kita tergolong orang yang husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi kiram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu was sana'u kama yanbaghi li jalali wajhikal karim 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillahi ala kulli hal. Allahumma nawwir qulubana binuri ma'rifatika wa binuri hidayatika kama nawwarta arda binuri syamsika abadan abada. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina abwabal ilmi wa zayyinna bil akhlaqil hasanati wal hilmi birahmatika ya arhamar rahimin. Nas'aluka ya Allah at-taubatal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna.